Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Karbi Anglong pen YouTube apirthe along subscriber ke-ong nainai YouTube channel amen ilitum chethanpon-ik sinang. Lapen ke Karbi YouTube channel angbong pen kolobangso YouTube channel si lakh isi subscriber kele paphranglo, nanglitum chini pulote comment section along tokpon-ik tha. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Pini arni anke Karbi Anglong penta YouTube pirthe along penang an Karbi YouTube channel kabondapon do-iklo. Lapu-an Karbi YouTube channel do pusitame lakh isi subscriber kele a YouTube channel ke ong-o-e lang. Ili Karbi YouTube channel angbong pen lakh isi kepleng a YouTube channel do-an amen lake KAT News YouTube channel. Labangso YouTube channel along pini arni an lakh isi ra suri throkkep ra isi an sose subscriber do-iklo. Labangso channel along suri pho ra pharo phli an sose a videos upload pon do-iklo. Lapen ke labangso YouTube channel kangpu arni lake Jakhong achiklo niphai ingkoi ra isi arni ningkan suri hini ra krethrok aningkan. Mister TV YouTube channel. Labangso YouTube channel along pini arni an lakh isi ra suri thomkep ra hini an sose subscriber do-iklo. Labangso a channel along pini arni an ingkoi ra sirkep an sose a video upload pontang-iklo. Labangso YouTube channel kangpu arni lake Jangmi achiklo niphai ingkoi ra throk arni ningkan suri hini ra krephli aningkan. Share Production YouTube channel. Labangso YouTube channel along pini arni an lakh isi ra suri thomkep ra isi an sose subscriber do-iklo. Lapen ke pharo hini ra phokep an sose a video upload pontang-iklo. Bangso YouTube channel kangpu arni lake Phaikuni achiklo niphai krehini arni ningkan suri hini ra ingkoi aningkan. Karbi Anglong Live YouTube channel. Labangso YouTube channel along pini arni an lakh isi ra suri hini an sose subscriber do-iklo. Lapen ke labangso channel along suri isi ra pharo hini an sose a video upload pon-iklo. Bangso YouTube channel kangpu arni lake Phaikuni achiklo niphai ingkoi ra nerkep arni ningkan suri hini ra kre-isi aningkan. Karbi Entertainers. Bangso YouTube channel along pini arni an lakh isi ra suri isi an sose subscriber do-iklo. Bangso YouTube channel along pharo isi ra throk nerkep ra throksi an sose video upload pon-iklo. Lapen ke labangso YouTube channel kangpu arni lake Vosik achiklo niphai krephli arni ningkan suri hini ra ingkoi aningkan. Nanglitum kadokave aphanta choningrilo, neli labangso video kabondapon katengne do mate kechokche do pulote nanglitum comment section along tokpon-ik tha lapen ke diya pon-ik tha. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphanta share pon-ik ra, lapuson thakthak a video kelangpon longverji aphan nelitum YouTube channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a video ke pu-an-ik avelo. Kardom.